chi bai vek ule vai nun kong roi tu atan pathian thu Isua atrap ti kan zir ho do na he thu hi lalpanen kanin pol na atan kan lu mangle theu do nia chan chin tha zo hana jek bung som le pakhat chang som thum pathum le chang som thum paruk in kar thu hi lo ngai tha ila tin Isuan mari taple aron zui tu zuda ti trap chu a hmuwa aril ru in a ruma alunga ya ai ni chu khoya nge in zal atia an ni chuan a hena lalpa local la ente antia Isua atrapta a tin juda te chuan ente u lazara hi avalo mangai em vele antia lalpana thu malsom ro se amen lali suameu ahan trapta mai hi thilmak atlinga sa khodang mule hriata po thil omzia khrelotan chuan anui zat thlakin anlo musit pha po in andem om lutuk lawang pathian mi hringa lo chang ahan trap mau mai hi amak em bokani lazara hian farnu pani aneya an ming chu mari le marthi anni a marthi hi lali suar riak manto taklo thi tu kha ani a anin hi lali suarong bola awa vel changa athen in pakhat ani a mihring tak po in anin nelvia wangti chu angai rot thei mai ome an omna khuwa hi bethania ni a Jerusalem atangin km thum aya la lek chau ani a la takpo ani lemlo lazara hi thi ngamena na a marite unaw hianin lali suarong bol lai chu an ron thrila I hmangai kha adam love ti in ron thrila ma se akal ngal mailo lali suan pathian moina turani ati angein juda ti be siang hun ni thum aliam zet lo chuan tho chu atum lova juda te hian mithi te hi ni thum thleng tho le na chance nei nan nga ya nima sela chu chu lali suan liam tir zet adu chu chu engwange kan ti chuan ni thum chunga ti tho chuan dan pa ngai ve renga juda te wal view atang khan an ngai do na pathian moina turani chuan juda te be si na hun ato phota ngai ani hetiang hian ali so hian mi hring te ti thei rual lo ti in mesia ani na sign hi voitam tak atar lang thin ani nilia liam ta a bethania chuan ali so chukal tumin in bot saya ma se johan abung so pakhat chang riat kan en chuan tin zirtir te chuan a hne na rabi man loka khan juda ten lunga den antum che kha chuti po in chuta chuan ikal le bok donem ni anti a ma in he bethani khuwa hian lali so hi lunga den ten lo tum to atan khorlo om khoral chitak ani lali suan ahmangai athi ti ariatin juda te be seina abo to a dilia liam to mio wangin kal tho alo tum ta a azirtir ten dil chut taka anzo sek seka wang chuan akal tum chan te chu lali suan tlang takin han thril ta a lazara athi ti hi bible kan hmu dan ani anin thril chiang le mai zual ko dan tlang deuh ani pe hela omlo tiro u lazara athi ahan ti tup maya zirtir ten an zirtir tu ber akal ta ka chuan jona bung som pakhat chang som paruk kan en chuan heti hian thuan soya tin thoma phira anti chuan azirtir pui ho te hna athi na athi ve turin ikal viang atia ti in kan hmu a lali so hi an zui chiang bik ngang mai tiro u athi na thi ve in huamin lunga lo den non le antuma an lo deng hlum don ani po in lali suaro la thi ve in huamin athi na thi turin izuyang anti ani aro pui hle mai ti chuan an vathleng ta a ti chuan an thoma in leng thutpui tu tur marite u naw kho har nem tu tur an local khoma ti chuan phungrual an rongkal khom tak taka pona lali so lo thleng thom chu marthin pona an thom chu hre in manmo takin achuaka lali su a mu rol chuan lalpa
heta omni la chu kanu tra thilo tur a han ti nual rai maya tin an thoma in leng thutpui mek tu in chunga la omari chu aron chuak vele a mar thi soi chu aron hreve ang main lalpa heta omni la chu kanu tra thilo tur aron ti zom vele zat boka ti chuan khoyange in zal na tia lazar an zal na mun ana ko mu nu chuan lali sho khan athole ang ahan tin achungin lazar thi thu le nili zet mai anili na anu tane chun suna mitui tla a banglo watap reng mai te lu suna amu khan lali sho chu atap ta hial maya bible chuan isua atap ta a ti in a record ta hialani lali sho cha chan hi toite in lobi chiang le zual ta ila a mor kan bok to mai don ya ama sabera chuan lali sho cha chan hi athi tur thu athi hona nai to athi tur thu te crossan khen be tur te sipai te ngai sak ama loka thi ve ma bak ani na te a khupur na wanga ngai an om thina nima sela bible kan en hian lazar an zal na mun amu vele thla na mu khan mihring lama beidon thlak zia lali suan amu khan atap ani chamiam zia chu ama sabera chuan mihring thin lung de chet zuk the emotion kan tiang hi hetiang hi mihring ani na angin lali su hian anei ve ti tarlanin ta hian a oma lali su tap hian za mihring thuti sa lo chang ani na anem het tha ema athen in a mangai lazar thi na hian lakai thodon thoma se thi na nat zia thi na run thak zia le ril hai thak zia mihringin kan ton nang hi a hret hiam pha ka athalam le thalo lama emotion kan ti mihring thinlung de chet zuk theina ang hi lali suan ane ve miawa wangin lazar thi chian zia nithum pel raka thana an zal na mun amu hian lali so mihrin na achok tho ni in alanga lazara wangin lali so hi atap ani adot lia chuan ami te turna min turpui thin ti he hian atar lang bok ani lalpan isu krista thisen manga min chan dam to nuwa po hianin kan la thi zel tho sia achan chu eden bo chet na kha alo serious ma pathian mevin keima nia wangin afapa alo sun pha to khani tin kan lali so hian mihring dik takten an nei ang empathy anti hi mi din hunawa inda thiam na mi lungai na le nat na din mun wa feel pui thiam na mi din huna wa inda thiam na kan tiang chi empathy hi lali suan aneya nuta sunat zia unaute nule pa te fa te nupui te pasal te sunat zia lali so hian min thiat thiam pui ti hei hian min tarlan saka mari te unawin an nutra an sunat hinlung zuk trom puin ami hrin na alo chuaka lazara wangin lali so hi amit tui atla nangpo ingai ipi le pu emo inu emo ipa emo I unaw le ifa te inu pu emo ipasal imangai emo isun na din hun kha helali so hian a hriat thiam pui phak chi pathian nen thleng turin ti sa hian pathian ram alwa don lo wangin an thi nge angai si he ilusun na hian atuar pui chi a mangai chethi ilo hredonia tin nang po in midang te tor na le an din hun hriat thiam pui takin khongoi na nen itong trai sak thin donia ato bera chuan lali suwa tap hian beisi na min pe ani lazara thi nu ni lina mitui nen aladin reng lain lali suan than chunga anzal to lazara chu akai thole alo nung le ta ani amakin ro pui khop mai ti ro khongai tu thinlung hi chu athatak zitani keipo nu kanei to bik lova kanu pui po in pa alo sun ve to vena hian fasun to nu sun to pa sun to kopui sun to mangai te sun to kho har na ina alu areng nun rok le chawngoi ngoi po kan omin karing
lali suwa tap le mi tui tla hian kan tra hi lama achan tir theya lazara angin nili nia kai tho ve kher lo ma sela ama hun tia ma chuan nikin nia akai tho le don ti hi ring tu te kan in ha na le kan in thlamuan na lali suan kan in nem na tura athomin cha ani a chu be se na nen chuan thirila lalpa lokal le ma lo chuan kan in zin bo san ri ang te po hian ngai ta ila nakina kan in tok khom le anga hlim takin kan in mu khom le ang chu thu chuan in thlamuan zel phot mayang u na siam tu na suyang khan I hring nun zo laya har sat na tokin lalpai au thin apui na ngakin ma se alo thleng lo chawin zamsu alo thleng don chu hun chu a thleng don ani ti hi wena hian kan in thlamuan na ni theu ro se lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itom tayang u lalpa chungdong bermin mangai tu tukina hian minit som pani chung le katan isu atap ti thopui mangin devotion kan lo mang ho le ta a he thu cha hiangai thaphak zong zong te tan mal som la lalpa lusun to chungkwa vek tu emo in chungkura tanga lalpa lo thla liam to vek kan ni karing chuwang chuan thamuan ngai te lusun fa te ko har le lalpa riang vai fa te voina hian nangin min ne min thamuan la he thu cha mangin kan nuna thu so in kan nun kong min ruai liang che lali so krista mingin kan di le amen lalpan malsom cheu cheu ro se ni len dom le vek ule